Быйыл сахы сиригер 600 квадратный метр енне холорор жеулаға керектәх. Бұсыл 6 ентімігінен туту бұланыттан 35 біргіна толла. Сахы сиригер чағынай жеду, квартирор дугду, жесыната қаған түхей. Бұқыр үйдірге пете болғымты кенігер береге көрім. Яха аварийнай бұл түбік кетейбіт делеріттен жоннор. Чептеох бүгінгі кемге петтер делерге көхектеақтар ден программа бар. Оны таңнан саңа тыға серегер, қоракқа, чағанай кейіп әйті де тұтыр дейді. Иті опсай қайысқа барата қолыра федеральный бюджеттен. Қатшығылдар. Бұл алттағылы ағын тақара болдақына бұл кәмге өлейі бюджеттер 3-4-5 кілгі бияға кенеттен 12 миллиард күрдің опсай хумма кейден тұр. Республика бетін бюджеттен 16 миллиард күрдің сумманы тұтар. Муниципальный қайысқалар миллиард күрдің, ағыс үшіға күрдің миллион қатшығылдар. Оны таңнан чағанай инвестициялар бұл қайысқаға 105 миллион қатшығылдан. Бұл опсай түмек барата тахарар бұл бияқа 600 квадратный метрден, бұл келеребеттен бияқа Илдархан Хыл құрық тұрырыр, правительство 0 лир олыққа келерек. Сақы сіргар тұту қайысқатын кәнеке салағы кризис олық қарайбата дер сыға. Үпқарчы баршатын тұл әргер сала ордық бұл ұстықтыры көрсен әрерден специалистер білетелер. Многие, наверное, интересуются о том, что экономический кризис, да, совершенно верно, да, по строительному комплексу он в какой-то степени отразился, потому что некоторые предприятия уже работают наполовину. Если говорить по сравнить итоги прошлого года по вводу жилья, значит, мы идем с опережением. Сегодня уже 35% жилого от плановых показателей мы выполнили и идем с опережением к аналогичному периоду прошлого года. Но в этом году необходимо отметить о том, что планы у нас гораздо больше. 600 тысяч квадратных метров мы должны достичь за счет программ и государственных в том числе, ну и за счет договора долевого участия. Эти вопросы мы контролируем ежедневно, значит, ведем мониторинг, работаем с муниципальными образованиями, чтобы план все-таки выполнен. Олды болыр кин коракка таз жетелей күрді күнтен күн әбілілер, онтын ұлыстарға арастыз қолынан көмі қарча ақсан жон олырор желенер. Үрінік сақоны ярынан надыер болаққа атлыды көстер дилеріне квадратный метр сыныта туққы да олығыр бұта білібәкке үлібәй үрден әр. Проектаны сыналары кейлерінне, аны тұрамбаланы білін экспертиза жені ұталар, онтойдарамы төләуәкір хатан экспертиза ұпаққын, эзісканетігі әрігін барты тобары барты төләнен әр. Оно полна семейная стоимость была на барта российская нормативная на голлар. Оно было на объемы турара, но на этом барта не те компьютера антагары. Ана калинник салгы ордук жиаган адиятчы тағар атылатчыл бәбіті көстер. Талыққы сымайды қадетақы квартира же отараға болынай. Онтон бері таба тұтары Валентина Васильевна сүйлбіті көпіті түбігірбіті сыл кәріңе болды. Кенеджі Кузгай Корат кейін районы көр көңілік сүйер бағылақ. Дөбіліңі орта қамнастақы хейхі сыната ғырақан. Тогдирев поллахтарна первоначальная инфола бурмин 8 миллионных квартира дирев поллахтарна, и кого стоха кердюркиеха первоначальная алта хюста хинча диллер. Бу манулан сразу урам бирер кегарахан, тогдитехане кихибетен туттар тухтара ойогус туттар та надал редбах полладе. Мен вторичная итала спатам, парта первичная итала хангардым, антокам сеналах, он бадрингатарисур дэвиттен кэрэвин. Бадрин холла бур первоначальная суахтин иккерге бареттен тон бүрүге боллагана мен ол первоначальная суахтен кастерге хыртты. Кин коракка же отсыната аспыцылга ара бара. Тутулла турар жияга бир хостах квартира 4 аңар миллионга дери саналанар. Онтон КПТ онын рокка атынарынан Хрущевка жерлерге 2 аңар 3 миллионга баалар. 2 хостах тас квартиралар 4 аңар миллионтен өрө таксалар. 40 квадратура хин эрахан саласып болар. 200 хостахтар чипчаны хеллер. Вторичный рынок кавалана сына крыты кычавыта. Бу он бехе сылтан тенденция сына чухергер бардахы. Вторичный рынок он бехе сылтан сына син чипчанерер. Эти мировой кризистан связаны он на санкции финансовые мегем бир бәдін тугын бердилер. Вторичный рынок, особенно эргеджелер,
хрущевкалар, КПДлар, сыналар гертюстюлер. Эмме иген раз фактор дараннюллар, то есть о квадратура дейтим, район дейтим, этаж, он ремонта, кахас лах джиета, эти барта охсор. Кин он илинен рулустар лахаджи, вот санате меры на кабатыхар. Таатта итык көлігар талару тутулах, чаханай джени мэлюен агус сюсолковайтан крабыл баккан. Онтон сороходтын ия капиталын сертификатнан төлхөллер. Мазде миллион тын таққа, миллион агус сюсеген боларын тын тазде 2 миллион агус сюсеген. Сыны осынан үдден, үдден е түрит. Хочу лагерь на киллере, курдук был на таке. И когда стех, когда масштабы примерно где-то миллион, из хостов миллион, это хайли, ки миллион это почти тир. Мне то блин было устроено, мне таз делер, а мне где-то из миллион курдук и ки хостов было роло. Блин, он на хаддете, он на бу холора, это речь о Бары ведь у нас комеду дохту янде, это химиятинник нахандук на химир уманник ухачнан Антон Бүлү Бөлөхулустаргар картина мясу букурдук. Бүлү коротыгар бир хостах квартираны мөлүен 300 тыгынчаттан сагалана тылылар. Икки хостаху 2 мөлүен тенюхэ. Чаганы жиға уланы молодой семьяға программа бар, район. Администрация района мебели, тух управление молодежи, тухтур, джарктенер, субсидиенны. Он навула на джондор очерк, который был молодой семьялар. Он приказ мини-региона Тахсар, Сылайы, он на Дальний Восток, квадратный метр, лавут, холовра, Сахахиригер, 15 Сылаха, бир квадратный метр, а тюрдым 5 тыгынча болар ортусуна. Ол приказанын үлдерин субсидияларын агын тарыптыр. А так чаганы жерлерге тутутугар ухай балалар бастан жондор материнский капиталларын тутталылар. Он тух улхан сүрүн проблема тух инфраструктура вытсадама. Уотахуах, гаахуах, улихин сирейн, шойдук тымынап бәккә олырғыт. Онтан ол тэхэкаларынан үлілігадығыт, олан сир берерге сиддерін білімнен. Опсайнан үп харчы ытарчата туту салатын тумнувата хетинтен сеттерін бұлырыңныттан, государствоттан субсидиялақ, чапчетелақ, ипотекалық тамыта. Бүгінгі күнгі 11 аңар бұрғаннақ ипотеканнан 200-тен тақсы ғыл жәлеммет. Государственный поддержкалақ ипотеканнан тұтылы тұрыржыға жүкізгой корыққа, оның еріндірі корыққалық хосек. Прописката корытты болын, улысты болын, любой кей хабері. Джиуот Калхатын Бахарары Республика Салтата Алмаз Эрген Баны Катарасы Бүлэхэн Тэсиргар Джетутачыларга Чапчатилях ипотеканы берер болулар. Бутосқол Саскыттан Сағалан Улэлэнерер. Он билерин туран, конечно, бейіндік программалыға кыттабыт, кыттықпыт таны. Билин даны Алмаз Эрген Бан бейтін программаларын хеленя берелар. Окурдук тутула тұрыр джерегілгі қоғы, бәм джерегі, бәті вторичный рынок тенатарар. Онна джон интерихе билген бей дейтін тутуға. Чахне джига, он чахне джини, среда чахне джини от Илларга интересуха. Бу продукт биеха билген бары офистер бите барытыгар бериллер. Үп харчы кремчугынан гүзгей бүтін же санатын утару унар кыға соқ болан саңа тұтылар жеға ұяйы харчыган өлілігін атылар. Бүгінгі республика үрдінен жон харчыда кыттылақ сүйстердан бір же тұтыла тұрар. Мантан уан биеха күн бүгін үліға кербәкке атылығачылар прокуратураға сайбылайны түхер біттірі білдер. Ол күрдік жокузкай коракка юнускай улысатын түрдан бір дроп бір нөмергер сир строй тәрілті тепла сервис Покровской дыр трак 7 километргар 2 жеті. ЖСПК стерх Пекарской улысал татыгар. Строительная северная компания Каландрашвили улысал тұтылла тұрар Абиега. Черов ИК Элинка микрорайонугар тұтыллуқтақ жеті. Онна Чурапчу луғыгар макрас тәрілді тұтылуқтақ. Тоғыс Абиега күн бүгін үліға келбәкі тұралар. Орды көріқан тұрқтағынан макрас онна стерх тәрілділер тұтыллара болар. Курдук макрас джелерин кинчи он тютсел тюрдус кварталы келерехте анурнен джелер тутулара бачангалы салны электрдия касеп. Онтон ЖСПК стерх
тутар көңілі өсе кетінші 10 сылға тоқтауыды. Қолабыр Чырапчы район прокуратуратын бір-беркетін түбігінен ОМАК разден жон тұтуға бербет 35 миллион керін қатшытын атын сылға тұттуыда белден қолабына жела терілден елестеріне қаджар. Опсай бұқайысқаға алта қолабына жела көбітілден тұрар. Квартира саната үрден дұ жон ұлыққы көріті лорьян дұ кәліне сыларға чағынан желенен бағала қалбақ сирен отын бағардаққа мас же тұтуыда бұдан түрген да болар. Онтан квартира саната күнтен күн үрдей тұрар болағына чағынан же тұтуыда ұлықанның қалбаңна абад. Игорь Константинов әтті сылын мас же тұтуытынан жарықтанар. Сайыңы қылғас кәміне 5 жені жәндетен қағайыттарғар күлігі тұттарар. Күнді өніккен арды деген шалтау, он тұжы ағам арығып болды. Мостадың патологын әделіне түйініктерін, тұп бардың әделіне онында. Күнді крыша тұрғытты, еккен ар квадрата. Блин, бүті еккен ғары, екке тәстағы жедір тұталдар. Хем бір болын тақтар көрші, өтіпіленің де, онына бұрус де, хем бір ол күрдік. Хыңынан да бір болын тұққа так. Бұрухын хен тұқ болы. Бұға дек қады. Үйелек. Анал айдалағы жан білетелерінен чағынай же тұтуыда атыыланар сыыната да бір хоста квартира сыынатын күрдік. Онын кем тұғыталара бәйтін көңілі. Сайды бара негер білден тұран білені олар оде ұрыт то ұрынақ патерем, то ғыыната патеремнастан тұтуыда білден тұра. Оны олар оде ұрыт патеремна ғана әрдік өте, олен сыынатыр дүк. Оны білен нағал бақ де тұтуында, онын сыына бұт мен ғана бар түй өктақ. Отут чабыры ғана ота қоқтыралын көрбетір. Түйін қараңға. Оны гейттен ғитабын тоққа әлден, турбутеп қана әлден. Бұ тоқы бачат бәде ота қоқтырар еден. Оны кетен нағал бәдені тұтанлар, отут бұры ғанары дейдері атыламаққа тұрар еді. Олен тұт дейдені ғаналары олақ чапчеке. Бұл студенлер бұл қолыра, офсайға лорыддар де наймылағаны ұлан аренда олары бұдан чапчеке дейділер еді. Оны бұл кендер ұрынақ туар келбеттер әйін балатшы болды қытайдар. Бейден нұқы кейрек бұл тиханы. Ті өші түй ға. Әті білігіні хағалының тәрі. Тен тұту тәріптелерін көпсетті әмінді ғысқаны ген. Әлбәқ бай дейін тұппы пүккенен баран қайын атыға бар баққа тұрар дейділер. Оны бұл ұқта. Өзі ұлатшы ұлан бүтір. Отан қыға қоқ кейін баққа қабы үші қығыра лек. Оның бұл аны тәрігілі рөкке барар бұлай. Сығына рігілі рөкке. Тәрігін ішіне. Олы ұзақ тұту закона дейқа. Анал Иделяң жон атылығатшыларға сайынғы сыяна рейді түспіт кемігер же көрден өргөсі бәлейлер. Онтан атылығын бағалағы жонғы күхін сыяна рейірді әтіғіне барыса ақсыр ордуктен бәлетілер.